Nes I penderfynu astudio mwyn hybu fy gyrfa. Dwi bod trwy eisiau gwellhau fy hun a dysgu mwy amdano pwnc. Dwi wedi bod i Gaerdydd o blaen a dwi wastad i enjoyo'r ddinas. Mae'n cwrs gyflym a rydw i'n gallu gweithio pan rydw i'n gwneud y cwrs. Wel, dwi wedi bod yn fy swydd wan dros 6 mlynedd a mae'n barod wedyn i jyst gwella fy hun. A roedd fi'n teimlo fod nawr oedd yr amser iawn I dod nôl. Dwi'n meddwl swn i wedi gwneud hyn 6 mlynedd yn ôl. Sgen i mon profiadau da o bod yma a gweithio fo myfyrwyr sydd wedi dod o'r Prifysgol yma blaen. Mae staff ddysgu yn Ysgol Caerdydd yn cyfeillgar iawn, maen nhw'n pob amser o gwmpas. Un o'r chi yn y Brifysgol neu bod chi allan o'r Brifysgol. Maen nhw'n hawdd gael gafal ar. Un o'r am 10 o gloch nos, allwch chi ffonio nhw a maen nhw'n pigo fyny'r ffôn. Nhw gyd gallu siarad gyda ni am y gwahanol profiadau maen nhw wedi cael. Maen nhw'n mwynhau be maen nhw'n ddysgu, sydd yn dod drosodd a'n helpu ni ddysgu fyd. Allai fi dweud diolch gymaint o ddiolch yn nhw am be maen nhw wedi gwneud I helpu. Mae cyfleusterau yn Ysgol Caerdydd yn dda. Mae yna ddigon o lyfrgellau, mae yna ddigon o gyfrifiaduron. So mae'n helpu chi transferio'r beth chi'n ddysgu fewn Brifysgol I beth chi'n gwneud yn yr ysbyty. Ni wedi cael amser I sort of edrych ar beth sy'n ymchwil dda, beth sy'n ymchwil drwg. Sy'n achweddol I wneud y reportio o fewn gwaith a mae'n paratoi chi'n dda iawn amdano hefyd. Fi yn teimlo mwy hyderus nawr. Yn gwybod beth ni'n siarad am rwan. Be dyn ni wedi ddysgu yn mor pwysig a mae'n mor specific I beth ni'n gwneud. Gallai fi wneud hyn eto dwi'n credu. Dwi'n gwybod byddwch chi'n mynd I joio y cwrs os ydych chi'n dod. Mae'n gwaith galad, ond mae'n gwaith diddorol a mae'n gwaith dyn eisiau gwneud, so mae'n hawdd I reid y gwaith I fewn yno. Dwi wrth fy modd yma yn Prifysgol Caerdydd.